Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ta'ala Rabbi zidni ilma warzuqni fahma Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Kitab ahkamis salati. Kitab ahkamis salati ay hadza utawi iki iku kitab ahkamis salati, kitab jelasno pira-pira hukume salat. Wahya utai salat lugatan ing dalam cara basa iku ad-du'a'u iku maknane doa. Salat secara bahasa, secara etimologi adalah maknanya doa. Wa syar'an lan ing dalam cara syara utawi salat kama kala kaya oleh ngendika sapa ar-rafi'i sapa Imam Rafi'i iku aqwalun pira-pira ucapan wa af'alun lan pira-pira penggawean muftatahatun kang dikawiti bitakbiri kelawan takbir, muqtatamatun kang dipungkasi bitaslimi kelawan salam, bisyaraita kelawan pira-pira syarat. Jadi definisi dari salat menurut Imam Rafi'i di dalam kitabnya sendiri, salat secara syar'an yaitu suatu ucapan dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Tapi dengan ada beberapa syarat nanti. As-salatu ta'i salat al-mafrudatu kang difardhona, kang diwajibna. Wa fi ba'dhin nusakhi dan iku tetap ing dalam sebagian pira-pira tulisan naskah kitamatan utawi dawuh as-shalawatu al-mafrudatu. As-shalawatu utawi pira-pira salat al-mafrudatu kang difardhona, kang diwajibna. Iku khamsun ana 5. Yajibu wajib kullun apa saben-saben suwiji minha saking khamsin. Bi awalil waqti kelawan kawitane waktu, wujuban kelawan wajib, muwassa'an kang dijembarno. Ila ayyabqa tumqa maring arep yen ta isih keri tetep minal waqti saking waktu apa ma mangsa yasa'u kang kamot apa ma ha ing salat. Fayadhiku mungka dadi rupak apa wujub hina idin ing dalam nalikane ya baqa minal waqti ma yasa'uha. Jadi salat ini yang diwajibkan dari Allah ini ada 5. Semua ini wajib hukumnya dengan awal waktu, tapi wajib yang hukumnya muwassa'. Muwassa' artinya masih ada kelonggaran, masih ada masih diperluas, tidak mudayyak. Kalau mudayyak itu nanti dipersempit, artinya waktunya terbatas. Ini waktunya masih luas. Sampai kapan? Sampai tersisanya waktu yang mencukupi untuk sholat. Kalau waktu seperti ini, kalau waktunya hanya cukup untuk melakukan sholat, ini namanya nanti waktu wujubnya namanya wujub yang mudayyak, yang sudah yang sempit. Az-zuhru rupani salat duhur, ai salatuhu tegese salat duhur. Kala ngendika sapa An-Nawawi sapa Imam Nawawi, ngendikane ngene, ing sumiyat bidzalika, sumiyat din arani apa salat duhur bidzalika kelawan mengkono zuhur li'annaha krana sak temene salat duhur iku zahiratun iku pertelo wasatan nahari ing dalam tengah-tengah rino. Imam Nawawi mengatakan salat duhur disebut dengan salat duhur karena salat duhur itu tampak jelas
kelihatan oleh semua orang di tengah-tengah hari. Wa awal waqtiha utawi kawitani waktune salat duhur iku zawalus syamsi iku gingsire lingsire srengenge ai mailus syamsi tegese ndoyonge srengenge. Doyong anwasatis samai saking tengah-tengah langit. La bin nadhari ora doyonge mau la bin nadhari ora kelawan peninggalan ora kelawan ningali linafsil amri maring kahanane perkara. Bal lima balik ningali maring perkara yadharu kang pertelo apa ma lana kedue kita. Jadi awal waktu sholat duhur adalah ketika tergelincirnya matahari atau bergesernya matahari dari tengah-tengah langit. Kalau tengah-tengah langit nanti namanya waktu istiwa. Tapi hal ini tidak bergeser tersebut tidak dengan cara melihat nafsul amri. Kalau nafsul amrinya ya matahari yang bergeser bukan matahari tapi ya bumi. Tapi yang dimaksudkan adalah sesuai dengan apa yang kita lihat tampak mata, yaitu secara kasat mata matahari yang bergeser. Adapun kenyataannya enggak seperti itu. Wa yu'rafu lan dikawar apa dzalikal mailu apa mengkono-mengkono doyong bitahawuli dhilli kelawan pindahe awak ayang-ayang ila jihatil masyriqi maring arah wetan. Oleh pindah mau bid ba'da oleh ngaleh tahawul bisa dimaknai pindah ngaleh oleh ngaleh ba'da tanahi qisari dalam sawise katoke cendeke dhil alladzi kang huwa kang utawi alladzi artinya tanahi qisar iku ghayatur tifai syamsi iku katoke munggahe srengenge. Jadi mail tersebut bergesernya matahari dari tengah-tengah langit ini bisa diketahui dengan apa? Dengan berpindahnya suatu bayangan ke arah timur yang dimana asalnya berada di tengah-tengah. Setelah pindah tersebut yang mana setelah surutnya bayangan tersebut aslinya bayangan tersebut berada di arah barat, semakin lama surut sehingga berpindah ke arah timur. Dan ini namanya hal seperti ini namanya ketika semakin surut ini tambah pendek bayangan ini namanya ghayatur tifai syamsi. Ghayatur tifai syamsi artinya adalah puncak tingginya matahari. Karena setelah itu namanya ketika berada di tengah-tengah matahari berarti bayangan tidak kelihatan, misal pas di tengah-tengah benda, ini namanya nanti waktu istiwa. Waktu istiwa ini gak boleh melakukan sholat dulu. Iya. Ya, ketika sudah bergeser maka boleh, itu namanya sudah masuk waktu sholat duhur. Wa akhiruhu tawi akhiri sholat duhur waktu duhur. Ai waktu duhur tegese waktu duhur iku idza sara ing dalam nalikane dadi apa dhillu kulli syai'in apa ayang-ayange saben-saben suci dadi iku mislahu iku sepadane syai'. Ba'da dhilli zawali in dalam saawase ayang-ayange lingsir. Ai ghaira dhilli zawali sakliyane tegese sakliyane ayang-ayange lingsir. Adapun akhir waktu melakukan salat duhur adalah ketika suatu bayangan sudah menyamai benda tersebut. Ada bayangan suatu benda menyamai benda yang dibayangi, yang dibayang tersebut. Selain diluz zawal, selain bayangan-bayangan ketika tergelincir awal tadi.
Wa dhillu utawi ayang-ayang lugatan ing dalam utawi maknane dhil ayang lugatan ing dalam cara basa iku asitru iku tutup. Takulu ngucap sapa sira ana fi fulanin ana fi dhilli fulanin ay sitrihi. Ana utawi ingsun iku fi dhilli fulanin iku tetep ing dalam tutupi fulan. Ay sitri tegese tutupi fulan. Walaisalan ora ana apa adzillu apa ayang-ayang. Iku adama syamsi iku ora anane srengenge kama kaya pemahaman qad yutawahamu kang terkadang disalah cipta apa ma. Bal huwa bal utawi dzil iku amrun iku perkara wujudiyun kang bangsa wujud yakhluqu kang nyiptaknahu ing dzil sapa Allah taala halimah nur sapa Allah linafil badani kedue manfaate badan awak wa ghairihi lan liyane badan. Dzil ini bukanlah sesuatu ketika walaysa dzil adama syamsi. Bayangan ini bukan berarti tidak adanya matahari sebagaimana yang salah dipahami. Akan tetapi dzil itu adalah suatu makhluk Allah yang wujud yang diciptakan oleh Allah untuk kemanfaatan manusia, untuk kemanfaatan tubuh dan lain-lainnya. Jadi artinya nanti di surga ini nanti ada yang namanya dzil, ada yang namanya nanti bayangan atau suatu teduhan. Dan ini bukan berarti di surga nanti ada matahari, tidak. Ada dzil tapi bukan berarti harus ada matahari, tidak harus. Nanti di surga nanti ada. Wal asru lan salat asar, ai salatuha tegese salat asar. Wa sumiyat lan den arani apa salat asar bidzalika klan mongkono asar li mu'asharatiha krana nunggali mongsane asar salat asar waqtal ghurubi ing waktu surut. Yang kedua adalah namanya salat asar. Dinamakan sholat asar ya karena masanya ini masa melakukan sholat asar sama atau bersamaan dengan waktu terbenamnya matahari. Wa awal waktiha utawi kawitane waktu sholat asar iku azyadatu iku nambahi ala dhillil misli ing atase ayang-ayange sepadan. Adapun awal waktu sholat asar yaitu adalah ketika suatu bayangan melebihi benda-benda yang dibayangi. Walil asri, jadi kan ada ini maksudnya ada suatu bayangan 1 meter, semisal ada benda tingginya 1 meter. Kemudian kalau lebih dari 1 meter itu namanya ziyadah, sudah melebihi 1 meter bayangannya. Ini sudah masuk waktu sholat asar. Itu namanya awal waktil asri. Walil asri lan iku tetap kedue sholat asar khamsatu awqatin utawi 5 pira-pira waktu. Ahadua utawi swijine khamsatu awqat iku waktul fadilati iku waktu utama. Wa huwa utawi waktul fadilah. Iku fi'luha ku nglakoni sholat asar awal waktu ing dalam kawitane waktu. Sholat asar memiliki 5 waktu. Pertama adalah waktu fadilah. Waktu fadilah ya waktu pada saat melakukan permulaan. Di waktu permulaan asar tiba. Wasani utawi waktu kang nomor loro iku waktu ikhtiyari, iku waktu ikhtiyar, waktu milih. Wa asyaran aw isyara sapa musannaf lahu kedue lahu maring waktu ikhtiyar bikauli kelawan pengendikane musannaf ngendika ing wa akhiruhu fil ikhtiyari ila dhillil mislaini. Wa akhiru tawi akhiri waktu asar, waktu asri iku fil ikhtiyari iku dalam waktu ikhtiyar, waktu milih ila dhillil mislaini tumeka maring ayang-ayange pepadan loro. Yang kemudian waktu akhirnya waktu asar adalah yaitu waktu ikhtiar sampai
sampai bayangan melebihi 2 kali lipat dari benda tersebut. Ada bayangan sampai bayangan tersebut sama 2 kali lipat. Misal ada benda setingginya misal 1 meter, nanti bayangan tersebut menjadi 2 meter, semisal seperti itu. Itu namanya waktul fadilah nanti. Jadi nanti waktu ikhtiar ya, waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar ini nanti masukkan mulai dari awal waktu, yaitu waktu fadilah, sampai bayangan 2 kali lipat dari dengan benda tersebut. Wasalisu tawi perkara tawi waktu kang nomor 3 iku waktul jawazi, iku waktu wenang, waktu jawaz. Wa asyara lan aw isyarah sapa musannif lahu maring waktul jawaz biqaulihi kelawan pengendikane musannif, ngendika ing fatwa fil jawazi ila akhirih. Wa fil jawazi lan ing dalam waktu jawaz ila ghurubi syamsi tumeka mari surupe srengenge. Yang ketiga adalah waktu jawaz. Tadi ada 5. Yang ketiga adalah waktu jawaz. Waktu jawaz itu waktu jawaz sampai dimulainya waktu sampai ghurubi syamsi, sampai tenggelamnya matahari, terbenamnya matahari. Warabi utawi kang nomor 4 iku waktu jawazin, iku waktu wenang bila karahatin kelawan tanpa makruh. Wa huwa utawi waktu jawaz bila karahah iku min masiril dhilli, iku awit saking dadine ayang-ayang, dadi iku mislaini kurang pepadan ilal isfiradi tumeka maring kuning-kuning. Yang keempat adalah waktu jawaz, waktu boleh tapi tidak dimakruhkan, yaitu mulai dari bayangan tersebut menjadi 2 kali lipat sampai menjadi kuning warnanya, seperti itu. Itu waktu jawaz tapi tidak makruh. Wal khamis utawi waktu kang nomor 5 iku waktu tahrimin, iku waktu kang diharamno, waktu diharamno. Wa huwa utawi waktu tahrim iku takhiruha, iku ngakhirno salat asar ila ayyabqa tumeka maring arep yen ta isih keri, isih tetep minal waktu saking waktu apa mangsa la yasau kang ora kamut apa ma ha ing salat. Yang terakhir, waktu yang nomor 5 adalah waktu tahrim. Waktu tahrim yaitu mengakhirkan sholat asar sampai tersisa waktu yang tidak dapat mencukupi melakukan sholat asar. Itu namanya waktu tahrim. Wal maghribu lan sholat maghrib, ay sholatuha tegese sholat maghrib. Wasumnyat lan den arani apa salatul maghrib bidzalika lan mengkono maghrib li fi'liha krana nglakoni salat maghrib waqtal ghurubi ing dalam waktu surupe srengenge. Yang ketiga adalah namanya waktu salat maghrib, namanya salat maghrib. Dinamakan maghrib karena salat maghrib dilakukan pada waktu terbenamnya matahari. Waktu utawi waktune salat maghrib wa waktu utawi waktune salat maghrib iku wahidun, iku siji. Wa huwa utawi wahid iku ghurubus syamsi, iku surupe srengenge. Ai bi jami'i qarsiha tegese kelawan sakabehane bunderane syams. Wala yadurru ara bahayani apa baqa usyu'ain apa tetepe padang-padang ba'dahu ing dalam sawise ghurubus syamsi. Waktu salat maghrib itu cuma 1, yaitu di mana mulai dari terbenamnya matahari. Nah, ini terbenam secara keseluruhan. Nah, secara keseluruhan semuanya bundaran bulatan matahari ini semuanya terbenam. Ini sudah masuk waktunya salat asar. Walaupun nanti masih ada sinar-sinar setelah terbenamnya matahari. Ini sudah masuk waktu salat maghrib. Wa bi miqdari ma, kemudian ada lagi waktunya salat maghrib ini sampai apan. Wa bi miqdari ma kelawan kadar mangsa yu'adzinu kang adzan sapa syahsu sapa awak-awakan. Wa yatawaddau lan wudu sapa syakhs au yatayammamu ta tayammum sapa syakhs. Wa yasturu lan nutup bi sapa syakhs al aurata ing aurat.
wa yuqimu lan jumeneng sapa syakhs as-shalata ing salat wa yusalli lan salat sapa syakhs khamsa rakaatin ing 5 pira-pira rakaat. Jadi ini pendapat yang qaul jadid, nanti ada penjelasannya ini nanti. Ini pendapat yang dhaif ya. Dan waktu salat maghrib itu ada suatu kadar masa di mana seseorang bisa melakukan salat, sudah melakukan adzan, wudu atau tayamum, kemudian menutupi aurat, melakukan salat dan melakukan 5 rakaat, yakni salat-salat sunnah seba'diyah semisal. Nah, wa qaulu utai pangandikan musannaf ing ucapan wa bi miqdari ing lafat wa bi miqdari ila akhirih iku saqitun iku gugur fi ba'dhi nusakhil matni ing dalam sebagiane pira-pira tulisan naskah kitab matan. Jadi sebagian di dalam tulisan kitab matan Fathul Qarib, matan takrib, lafat wa bi miqdari ila akhirih ini tidak disebutkan. Ya mungkin ya ini pendapat qaul jadid. Nanti ada penjelasannya. Fa ini qada muqallamun ente apa al miqdar apa kadar rampung ing qada rampung tu ente apa al miqdar apa kadar al mazkuru kang disebut kharaja muqamatu apa waktune salat maghrib. Wa hadza utawi ikilah fa ini qada al miqdarul mazkur kharaja waqtuha wa hiya hadza iku al-qaul iku pendapat al-jadidu kang anyar. Ini adalah pendapat yang baru Imam Syafi'i. Pendapat baru Imam Syafi'i berarti ketika sudah ada di Mesir. Dan ini pendapat yang lemah, sudah maklum ini pendapat yang lemah. Pendapat yang mu'tamad yang kuat bagaimana? Ini wal qadimu tai pendapat kang qadim, pendapat kang disi ora jahalan ngunggulnahu ing al-qadim sapa an-Nawawi sapa Imam Nawawi iku anna waqtaha iku sak temen waktune salatul maghrib iku yamtaddu iku dadi dawa apa waktuha ila maghrib syafaqi tumeka maring surupe mega al-ahmari kang abang. Jadi pendapat yang mengatakan apa namanya tadi, yang mengatakan batasan sholat maghrib itu adalah dengan mengukur kadar masa di mana seseorang bisa melakukan adzan, wudu atau tayamum, menutupi aurat, melakukan sholat dan juga melakukan sholat 5 rakaat yakni ba'diyah semisal. Ini adalah pendapat yang jadid dan lemah. Adapun yang pendapat yang qadim yang kuat mengatakan waktu sholat maghrib yaitu mulai dari tenggelamnya matahari sampai maghribis syafaqil ahmar, sampai terbenamnya atau hilangnya senja merah di langit. Biasanya ada yang namanya senja merah. Itu namanya waktu sholat maghrib. Tidak seperti pendapat yang tadi. Wal isya'u bi kasril aini mamdudun ismun li awayid dhalam wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.